Na cak tïŋ ke tɔ̈ toc. Ɣɔn Nyɔɔr, cak tïŋ ke tɔ̈ në Juba, Ɣɔn Marial. Na cak tïŋ ke ye pur rɔp. Ɣɔn Nyɔɔr, cak tïŋ ke tɔ̈ në Juba, Ɣɔn Marial. Wai ye Maŋar thoi bek. Ŋai ŋai juɔr mac. Marial wut juɔr walan. Ŋai ŋai juɔr mac. Këdït atɔ̈ aluɛl. Ŋai ŋai juɔr mac. Marial atɔ̈ palan. Ŋai ŋai juɔr mac. Jalil ajïk cï rom nɔm. Ŋai ŋai juɔr mac. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui. Wunde të juma, manɔm jawatin. Wun kɔn ayoma, wunda ye mɛriri nɔmɔn. Acïn raan ber në lim Maŋar, panɔm kɔn ayɔm wa jɔka. Juma, panɔm guɔt adöl. Wun kɔn ayoma, wunda ye mɛriri nɔmɔn. Acïn raan ber në lim Maŋar, panɔm kɔn ayɔm wa jɔka. Na cak tïŋ ke tɔ̈ toc. Ɣɔn Nyɔɔr, cak tïŋ ke tɔ̈ në Juba, Ɣɔn Marial. Na cak tïŋ ke ye pur rɔp. Ɣɔn Nyɔɔr, cak tïŋ ke tɔ̈ në Juba, Ɣɔn Marial. Wai ye Maŋar thoi bek. Ŋai ŋai juɔr mac. Marial wut juɔr walan. Ŋai ŋai juɔr mac. Këdït atɔ̈ aluɛl. Ŋai ŋai juɔr mac. Marial atɔ̈ palan. Ŋai ŋai juɔr mac. Jalil ajïk cï rom nɔm. Ŋai ŋai juɔr mac. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui. Acie wɔ. Bɛ muɔ̈th. Wek ca bɛ muɔ̈th, wek kɔc bï daai ëköölë. Raan jam tënë, ee raan cɔl Manyɔk Agutyaar, ee Manyɔk Agut Marɔ̈r, ee Manyɔk Arëkuɛth, ee Manyɔk Awaraciëër. Wek ca ke muɔ̈th, wek kɔc daai man köölë. Kë loiku man köölë, ee ŋɛ̈t miɔɔr. Wɔ ŋɛ̈r man köölë Manyaŋ, yen ka cie wɔ bɛ̈n thïn. So kɔc ŋɛ̈r man köölë, aa mïth Pathuyith, ka mïth Patöök, ke ka ŋɛ̈r man köölë Manyaŋ. So wek kɔc bï la piŋ, raan ŋɛ̈r, raan naŋ miɔɔr ŋɛ̈r, ee Mator Deŋ, Atuɔɔr Agut Ayɛn, Tuɔɔr Aɣɔc Kuei, Tuɔɔr Aɣɔc Kuën Gɔ̈k. Raan rou, cï gut ya, ee Col Deŋ Nuɛɛr, ee cɔl Agut Diŋ, Wuɔŋ Diŋ acï gut. Raan diäk, ee Luɛnh Ajaŋ Ajaŋ, Agur, ku atɔ̈ Amerika. Man köölë, aye cɔl Agut Magɔ̈k, miɔɔr cï gur ë Magɔ̈k acï gur, man köölë. Raan ŋuan, ee raan cɔl Gäi Wël Nhial, aye cɔl Agurou. Kë cï gur man köölë cï mar kë thɛɛr cök ë Makec. Raan dhïc, ee raan cɔl Madina Nyaŋ, Madina Nyaŋ Madit, ee miɔɔr Malɔu cï gur man köölë. Raan dhetem, ee raan cɔl Madöl Majaŋ Riääk, ee miɔɔr Magɔ̈k acï gur. Ɣɔ̈k cï ke nɔ̈k man köölë, aa ɣɔ̈k ke dhetem, kek aa ke nɔ̈k man köölë, ku kɔc ke gut keek, kek aa ka cä ke lueel rin. So, kë këdië, wek piny nɔm, dhëëŋ ee ke thɛɛr, cie wɔ ke gɔl ë, akuarkë, kek aa ke gɔl keek. Ee na ye kë piɛth, yen ka ye wɔ ye looi acän bï wɔ ciɛɛŋ Jiëŋda, bï wɔ ye ata, yïn raan tɔ̈ bara, yïn tɔ̈ tënë puunic, ku yïn tɔ̈ kë loic, cï man ë man köölë, alɛɛcdiɛ̈ alɔ tɔŋ, Luɛnh Ajaŋ Ajaŋ, man ë Luɛl, man ë Luɛl Malith, miɔɔrden cï gur, miɔɔr Magɔ̈k, wek baai, ku wek kɔc tɔ̈ bara, raan ë gut en, ee raan tɔ̈ bara, ee tiŋ Awälɛn, ë cɔl man ë Luɛl Malith Nuɛɛr. So aya lɛɛc dït arëët, acän cie kënë cï taabɔ ku cï woŋde bɛ̈i, ë man köölë, ku cɔɔr raan, ka ya Agut Magɔ̈k. Ë bä piŋ, wek kɔc tɔ̈ tëmec, kë jam ɛn thïn, An leec kɔc cï bɛ̈n, thok ku wuɔ̈r cï bɛ̈n, an leec Kolnyaŋ, ë bɛ̈n ë kënë yic, an leec Makuac, ë bɛ̈n ë kënë yic, an leec Anyidi, ë bɛ̈n ë kënë yic. So aya lɛɛc tɔŋ keek. So wɔk, wɔ kɔc ke guurkë, kë ye wɔ kënë ye wɔ ye looi, wɔ kɔc tɔ̈ Madina. Wɔ tɔ̈ Madina, ku kë ler wɔk abuk kënë, abuk looi, ee cieŋda, ke wɔ ye Jiëŋ, woŋ acuk päl, cɔku bɛ lɔ Madina, ku nɔŋ piɔ̈u woŋ, ke yïn tek mïthku, acan woŋ ka yen kɔc piŋ, woŋ ka yïn kë piɛth yök, na cïn woŋ, ke yïn cï kë piɛth yök. Kënë acie wɔ nïïm määr ɣɔ̈k, man cɛ ke tai rou tënë kënë kɔc tai kënë ke rou, ayuk ë nyic thaŋ le paanda piath, ka bï dhil dhuk. Ku kë cɔk ë tai rou, ee wɛ̈ɛ̈r jɔk, ku ke wɛ̈ɛ̈r, ee wɛ̈ɛ̈r pïu. Kënë ka cɔk ë tai rou, ku na ye Nhialic ye tɔ̈ kënë keek, ka bï ya muk rɔt keec tënë. Kɔc ke gur tënë, aa kɔc ke tɔ̈, aa kɔc tɔ̈ Madina. Ku jëlkë kënë ta, miɔɔr ë ɣɔc, ë ɣɔc Gɔ̈k Arɔ̈ɔ̈r, man aye cɔl Makuën Gɔ̈k. Wek kɔc wäär ɣɔc ke miɔɔr, aya lɛɛc tɔŋ week, në we bï daai, ke we bï la daai në këpiɛth ca looi, wäär yïn we wɔ miɔɔr, miɔɔr man köölë, cï piny nɔm cï tïŋ, ku acï piŋ, ku aya lɛɛcduɔ̈n. Ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, wek kɔc daai, acïn kë dït lë ba lueel, ee woŋ ka thɔ̈n we, duɔ̈kkë nïïm määr woŋ, woŋ ke kër kuarkuɔ. Na cak tɔ̈ Madina, ke yïn yï woŋ ta, tak akun Madina ku tak woŋ, woŋ ke yï cɔl piŋ, na cïn woŋ yïn cï këpiɛth yök, en ke kë thɔ̈n we. So ɛn bï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n, ɛn Agurial, we cak muɔ̈ɔ̈th, we cak leec. Bɛ̈ny paan Bor acuk dɛɛm wɔ nïïm, aril lëk Macɔt ku Manyaŋ Ajuɛc, Goi ku Malɔk ku Makör. Makuëi ku Mɔ̈r Aliɛr, Gun Makëc cï Majöŋ de ya bër, ye mär ba tuɔɔr ayar. Kɔŋ mär acieŋ duur aɣɔc ku nyaŋ, payamda baidït, nhiar bï ben Makuën yɔɔc cök. Ke ɣaac ɣaac bï ke kër Bor anyic wɔ, Majöŋ pan abel wël, Maum Lual aca luŋ ɣɔc ë dan ɣer, Makër many ë diu deŋ tiɛɛl, wec ë lun tiɛɛm wal ë bäk deŋ Makuën adöl. Wula ya dak en pïïr wok, aŋɛm bï ŋa ban Kolnyaŋ, ke luk ku kuɛth aruɔk biɔŋ, ke ɣɔc Mariari, yäŋ dït cï Bor biɔi wula ya ya yuk lam röör, yɛn wɔ unity. Ku bul cieŋ mal nɔm dhïŋ thɛɛr. Ke ɣaac ɣaac bï ke kër Bor anyic wɔ, Majöŋ pan abel wël, Maum Lual aca luŋ ɣɔc ë dan ɣer, Makër many ë diu deŋ tiɛɛl, wec ë lun tiɛɛm wal ë bäk deŋ Makuën adöl. Pathui ë cɔl aec Bor. Waka ë Makuën, riɛl kua cuk ɣɔc alir Mariar Anyaŋ, apiɛth pandan Buɔric. Maguar Jale Madiŋ Panɔm Thon, ku Juɛr Madiŋ Maum Lual. Paleŋ dït acol go ba ya thuma juɔr Bor. Pan cɔl Makuac ye pan ë dɔr nyin, pan dït thiëëc Nhialic abï thiɔl tuɔl baai. Ana lɔ miɛl ma thok le duŋ deŋ ma lual nyar wei. Ëndiɛn deŋ ma buur an diɛɛr panda cuɛt kɔm cuɛt ke. Ke ɣaac ɣaac bï ke kër Bor anyic wɔ. Majöŋ pan abel wël, Maum Lual aca luŋ ɣɔc ë dan ɣer, Makër many ë diu deŋ tiɛɛl, wec ë lun tiɛɛm wal ë bäk deŋ Makuën adöl. Ana ɣɔŋ na bï ram läŋ, agur wac ë guiye, ye tuŋ jɔt dan bɔth rɔm ë dhɔr acu ë na ke kuɔr rɔt ma ŋeer wun wa, ë kaŋ ɣär deŋ nɔm ë ram Bor. Tuŋ thiäŋ ma leŋ atet, ma can woŋ ma nya juɔŋ nɔm, abut ë cï wën ë ba thou, arïïŋ ke jöŋ ni ku ma ŋuɔn. Ke ɣaac ɣaac bï ke kër Bor anyic wɔ, Majöŋ pan abel wël, Maum Lual aca luŋ ɣɔc ë dan ɣer, Makër many ë diu deŋ tiɛɛl, wec ë lun tiɛɛm wal ë bäk deŋ Makuën adöl. Aya du jɔk ë dhïn de dhia. Acuɛi Goi Manyaŋ ke biɛɛr ye cɔl piny, ke kër Makuac ye Të cɔl wo Majɔŋ cath ke thou yen ke ase tɔŋ Jiëŋ. Ayen kaar gol riak abɔ̈ kɔn ŋuɔm ka guer mïth paan Bor duɔk päl. Majɔŋ wun ate jɔdan dun ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï ke ker gɔɔr anyic wɔ. Majɔŋ pan abel wal ma wun lual aca luŋ ɣɔɔc dan ɣer. Maker many diu den tiɛɛl wec lun tiam wal kal ben ma kuen adol. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï ke ker gɔɔr anyic wɔ. Majɔŋ pan abel wal ma wun lual aca luŋ ɣɔɔc dan ɣer. Maker many diu den tiɛɛl wec lun tiam wal kal ben ma kuen adol. Bɛ̈ny paan Bor acuk dɛm wɔ nïïm, aril lëk Macɔt ku Manyaŋ Ajuɛc Bɛ̈i ku Malɔk ku Makör. Makuëi ku Mɔ̈r Aliɛr, ku Makër cï Majɔŋ ke ya böör, ye mɔ̈r ba tuɔɔr Aliɛr. Thɔn ŋuan acɛŋ kuur aɣɔc Kolnyaŋ, payam da baidït, nhiar bï ben Makuën ye ɣɔɔc röt. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï ke ker gɔɔr anyic wɔ. Majɔŋ pan abel wal ma wun lual aca luŋ ɣɔɔc dan ɣer. Maker many diu den tiɛɛl wec lun tiam wal kal ben ma kuen adol. Lula ya dak en pïïr woŋ aŋɛn ben ke ban Kolnyaŋ ke luk ku kuɛth aruɔk biɔŋ. Tɛi ɣɔɔc Mariari yäŋ dït cï Bor biɔi wula ya yen wulam röt. Yɛn wɔk unity. Ku bul cieŋ man nɔm juëc thɛɛr. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï ke ker gɔɔr anyic wɔ. Majɔŋ pan abel wal ma wun lual aca luŋ ɣɔɔc dan ɣer. Maker many diu den tiɛɛl wec lun tiam wal kal ben ma kuen adol. Pathui na cɔl aɛc Bor. Wakaar yi Makuɛɛr, riɛl kua cï ɣɔɔc alir Mariar Anyaŋ apiɛth pandan Boric. Maguar Jale Madiŋ pan nɔm thɔn, ku gɛr Madiŋ maŋ lual. Paleŋ dït acol gɔ̈k aya ku ma juɔr guur. Pan cɔl Makuac ë pan ë dɔr nyin pan dït thiëëc Nhialic abï jɔl tuɔl baai. Ana lɔ miɛl ma thok le duŋ deŋ ma lual nyar wei. Ëndiɛn ë deŋ ma buur an diɛɛr pan ë kɛ thɔn cuɛc deŋ. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï ke ker gɔɔr anyic wɔ. Majɔŋ pan abel wal ma wun lual aca luŋ ɣɔɔc dan ɣer. Maker many diu den tiɛɛl wec lun tiam wal kal ben ma kuen adol. Ana ɣɔn na ben ram läŋ agur wac guiye. Ye tuŋ jal dan wath rɔm dhɔr acu na ke kuɔr ar ma ŋer wun wa. Okaŋ ar ben ŋam ram but. Tu biaŋ ma leŋ atet ma jan wun ma nya juɔŋ nɔk. Agur acu win ba thou. Aril juɔŋ ni ku ma ŋuɔn. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï ke ker gɔɔr anyic wɔ. Majɔŋ pan abel wal ma wun lual aca luŋ ɣɔɔc dan ɣer. Maker many diu den tiɛɛl wec lun tiam wal kal ben ma kuen adol. Di jɔk a bin de dia. Ajuɛc Bɛ̈i Manyaŋ ke piɔ̈ɔ̈th ye cɔl ben, ke kër ma kuay ye bïï ke wɔ yï wɔ yï thiɛɛt anyuɔth. Të cɔl wo Majɔŋ cath ke thou yen ke ase tɔŋ Jiëŋ. Ayen kaar gol riak abɔ̈ kɔn ŋuɔm ka guer mïth paan Bor duɔk päl. Majɔŋ wun ate jɔdan dun. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï ke ker gɔɔr anyic wɔ. Majɔŋ pan abel wal ma wun lual aca luŋ ɣɔɔc dan ɣer. Maker many diu den tiɛɛl wec lun tiam wal kal ben ma kuen adol. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï ke ker gɔɔr anyic wɔ. Majɔŋ pan abel wal ma wun lual aca luŋ ɣɔɔc dan ɣer. Maker many diu den tiɛɛl wec lun tiam wal kal ben ma kuen adol. Ya Madina, we Madina, Madina cieŋ ke we cïn kë nyiɛɛi, anɔŋ kööl kë nyiɛɛi. Kööl kë cïn kë nyiɛɛi, kööl Madina. Piɛth ayï ɣok kënë. Na cïn kë riic kë piɛth yöŋ piny nɔm. Miɔɔr ë miɔɔr Madina. Rɛk adhɔ̈n cï muɔɔr wuɔ̈c. Wuɔ̈c acie dhëŋ muɔɔr tök. Ɣɛn acie muɔɔr tiɛŋ piɛth. Na kënë ku na kënë. Ɛn Aguɛr Aciëŋ. Ɛn gër riai, ku an raan wut. An bï wut riai, yan ye geer, ku an raan wut. An cï jäl abï thɛɛr yen wäär, jäl ɛn thïn. Raan miɔɔr jäl abɛ̈i, miɔɔr ë la bɛ̈i kɔŋ arɔ̈. Adï cɔl arɔ̈ kuɛth. Lɛ̈k a miɔɔr lɛ̈k tɔ̈, lɛ̈k a. Yen ke dït yen ciɛŋ kënë. So we piny nɔm, piɛth aye yöök wok, wok nïïm määr wok, wok ke kɔc tɔ̈ piny, wok ka yen kë piɛth yök, yïn wok yïn piɛth yök piny nɔm. Ba kɔ̈u yïn kë piɛth yök, so we cak muɔ̈th. Kuei, kuei, kuei. Raan ë cɔl Deŋ Akuei Kuadië, yïn cuk muɔ̈th arëët can kërac ɣɛc Bor cï bɛ̈n tïŋ dhadu. Na yen akɔɔr ku bä lui ka paan Bor ku ɣɛc Bor. An ë cɔl Aɣɔc Nyuc. Akan ŋu? Cama nyuc ɣɔc. Tɔ̈ të wën. Ɣaac abä rɔt kï. Wal na dheer, ka rɔt yɔm dït. Aɣɔc yɔm. Parak ba thul kɔ̈u. An ke dhok wan aɣok kï. Parak dït cie diɛɛr cuɔl. Aparak dït cie cɔl abac. Parak cɔn dït. Ca wut duɔ̈r abï kɔc döŋ looi. Cama nyuc ɣɔc. Cɔ, cɔ, cɔ. Dol dït ma kɔc. Wa yen dhiɛl thïn wa. Wɛ̈t thiak ke yen wa nyiik ënë. Dai loi, loi wurɔ ke. Wa ŋo rim rɔ puɔr ba ja gam ale wa kɔn diɛr. Manyinje, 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 Manyinje. Manyinje. Ɛn cɔl Abu Mamer. Ë wun Manyaŋ man ë diëër thïn. Ë Manyaŋ ë diëër thïn. Yen abï jäl, kë jël lɛ kɔ̈k ë Junub. Yen ke të ye luɔi, ayam kënë aye looi wur. Amiöör aŋat ke wut yen ë. Miöör aŋat ke wur ënë mɛnë. Ë wun pathi yïth kënë. Ɔ Mathiaŋ. Ë raan ŋɛr. Wä tiŋ tök, tiŋ tök, jɔl a Mathiaŋ. Ɔ ŋɛr. A kɔc cɔl pathi yïth Mathiaŋ. A kɔc baai dït. Kë bï yɛn ɛn ŋaŋ anyiɛth a raan jal ë payam. Naŋ kë cuk gɔl athɔɔc ë run ë we baai. Raan cï luuc miɔɔr ë run ë tɔ̈ wɔ thɔɔc ë raan mony dït nɔm baai acie röt thii. Man ë raan thiin cɔl Matuɔɔr, yen ke miɔɔr de ɣɔɔc ku ajiɛl ŋaar wut ë Manyaŋ. Acïn ë gur. Baai ke jël diɛɛr ca jal ŋënë. Ë yam ë Jiëŋ. Ë yam ë Jiëŋ aye looi wur. Ë yam ë Jiëŋ ya kër Bɔɔr aye looi wut ë yɔ̈ɔ̈k. Ayen keem wur aye ke cɔl tiim wut thok. Aye guɔ̈r piny ke ye tiim. Jël ayam looi. Man an duɔ̈m Madiŋ thii wäär kë bï yɛn. Kë bï yɛn kë looi ë kë raan thɔɔc. Ë kë raan thɔɔc ë kë ba yɛn kë röör ka bɛ̈ɛ̈n. Yen association dan muku kë looi kënë. Association de cɔl Wrestling Association. Ku Manyaŋ Kuɔl Lual Anyaar. Yen ke chairman Bor County Wrestling Association. Yen ke culture Jiëŋ kënë. Culture dan muku wɔ ye kɔc cɔl Bor. Na cuɔ yam da ta yam yen gut ɣɔ̈k, ë bï looi wut tei. Acie looi baai, ë looi wut. Agut thiik thïn dït, aa jɔkï piŋ lɔ wun mia ye looi wut. Acie looi Madina ye bɛ̈ɛ̈i wut tei bï looi wut thok. Ɣɔ̈k. Anɔk agur arëët. Wuɔr adhiɛi wek wuɔr abɔ̈ manë. Wuɔr ke Bor, Bor ka wun diaŋ Bor. Ku jäl cɔl diɛɛr ka bï ya cuɔl akɔl ala. Man yïn raan baŋ yen ala du luel lë, ee yöŋ ye diëëk kër path thiic thïn. An, bɛ̈ny Bor ka wun tian ka advisor. Ë Manyaŋ Kuɔl Lual, Wrestling Association. An, ka muk theater. Ë maktabde, an, advisor Bor County Wrestling Association. Yen ke position diɛn, bï yɛn. Loi Kolnyaŋ, ka loi Anyidi, ka loi Makuac, ka loi Baidït, ka loi Jalle ke ye Wrestling Association kan kɔ̈k. Yak yan jäl bɛ̈n ŋän ë miöörkä. Acï woi wäär miɔɔr, miɔɔr ba ŋaar pɛɛi nïn 30 ba ŋaar guöl yär. Ke bän bei guöl yär wut ë lɔ të cïn network. Ku ba jäl a ŋaar wïïr Buɔɔric. Buɔɔr abï wïïr pɛɛi nïn 30, pɛɛi nïn 24 ka ben wïïr guöl yär. Na ye miäkdu yom la raan ŋan miɔɔr dië thïn ɛn ŋaar. Ba ŋaar. Yen abënë jäl diɛt thïn ëtɛ̈ɛ̈n, can wën ŋaat nɔŋ live. Ku të tɔ̈ Bɔɔr thïn ë miɔɔr Bɔɔr. Manë kë cï wɔ ɣööc, ke wɔ cï dït ë ŋadï amuku, ë culture Jiëŋ amuku nyin. Ba jäl ŋic wek kɔc ka culture Jiëŋ man Madina, acie man Madina. Aye bɛ̈i wut tei. Ë thɛɛr yen kakë Jiëŋ looi, kakë Jiëŋ ca yai, ke ca wur. Ca wäär tɔŋ Jiëŋ tɔŋ aye maar wur, yen ke lëu tarir. Tɔŋ ë jiël ɣɔn ë wuɔ̈t tei. Kɔc wuɔ̈t tei kakë kɔriɔm ɣɔn. Yen ke bï la tääu ke cɔl kɔriɔm yen ya diit ke wur kɔn thar baai. Ram ë tɔŋ ë jök kɔ̈u, ake kɔc wur, kɔc wur ka ŋeec arëët. Man ɣɔk acuk pɛl wɔ ë Bor, Bor County wɔ acuk pɛl, akut bï ye cuk bɛ̈n. Cuk. Aywa. Ee kënë, ee wun diɛɛr baai. Ee thɔn payam ë kënë, thɔn kɔm akuany. Raan cɔl Akɔl Makër, ka nɔŋ thɔn. Röt thiëëk, ee röt thiëëk nɔŋ thɔn. Cak raan bɛ bɛ̈n ke wëu ka cï yök. Ee woŋ dït bï röt thiëëk kuai. Man ë bä lɛ̈k baai. Raan bä muɔ̈ɔ̈th ë Biöör Malek. Ë wïc thɔn piɛth. Luel Akɔl Makër ayï ca muɔ̈ɔ̈th. Thɔn diɛ̈ ke kënë. Nɔŋ kɔc yï ke piɔ̈ɔ̈ny. Thun ke nɔm aŋuë. Jël daai Madul dït. Man ë raan bä muɔ̈ɔ̈th paan Bor. Jɔk ku ŋalat. Kɔc ka muɔ̈ɔ̈th ke. Awïc thun piɛth. Aiwa, ajuɔr ɣɔl ke ja bɛ̈n. Ajuɔr ɣɔl ke bɛ̈n. Ke jäl bɛ̈n. Jebel Bɛ̈ŋ ke jäl bɛ̈n. Yen ke tënë ca mac. Jebel Bɛ̈ŋ. Ë Kolnyaŋdït. Ke jäl bɛ̈n manë. Yeah. Awɔŋ ke nyar abɛc. Raan cɔl Makuën ɣɔn. Wa jam ënë wun cɔl Manyaŋ. Makuëi ɣɔc 20. Wa jam wun cɔl Manyaŋ manë. Deŋ Akuëi. Wo kɔc piny ëmën la daai wɔɔk. Wun Juɔr Kony kënë wun Kon Makuac. Jël akɔn diɛŋ ke Baidït kek aŋɛɛr ke miɔɔr ë köölë. Wo dït abï jäl bɛ̈n. Bye. Abɛ̈ny mɔtde, abɛ̈ny mɔtde. Cak muɔth arëët acïn kë luɛl, amit puɔ̈u arëët. Abɛ̈ny mɔtde, Jaŋ Anyar, abɛ̈ny mɔtde. Wac puɔ̈u. Tinin macal buŋ ya mamedi. Anya jukale, juke. Makuanya, mamedi. Makuanya. Tinin macal. Yi puɔc aŋɛr yic ku dɔ. Aŋɛr lumanye. Mamedi. Tinin macal. Mamedi. Tinin macal. Mamedi. Alo Nhialic. Alo Nhialic. Tinin macal. Yi puɔc aŋɛr yic ku dɔ. Yi puɔc aŋɛr yic ku dɔ. Aŋɛr lumanywe. Mariar bilbil. Mariar bilbil. Mariar bilbil. Tinin macal. Anya jukalo. Juke. Juke. Anya juke. Juke. Yi puɔc aŋɛr yic ku dɔ. Mariar bilbil. Juke. Wek jäl bɛ̈n, kɔc Jebel Bɛ̈ŋä, wek jäl bɛ̈n manë, ke Jebel Bɛ̈ŋ këde, acie mac ba ya nyïïn. Acie bɛ̈n cï jäl. Acie bɛ̈n. Luɔŋ Makuei. Gɔl Magak. Ai, Madiɔ̈k. Gɔl Magak. Luɔŋ Makuei. Gɔl Magak. Makuei de ɣɔn. Jar ku ke. Jar ku ke. Acuk gɔl athok yïn pandu wään ku lɔ ɣɔ̈k wääc miɔɔr. Awɔk ake wën, naŋ Awɔc Gak, naŋ Makuën Ciëër, guɔn cɔl Makuën Gɔl Lɛɛi, guɔ Makuën Abiɛi, guɔ Makuën Ciëër. Cä lɔ wär apiɛth Makuën Eder Gel Gak athol ë woti. Ë kuën ye ku kuën Ajuɛc Boi, kuën Abëric. Marial ɣɔc buɔt. Wec Marial cï nɔŋ puɔl. Makuei thiëër. Ɣɔm lɔ la ca nɔŋ mɛth. Caŋ tuŋ ku thɔn. Ai, Makuei ɣɔn. Duɔr bï ŋɛk yɔ̈ɔ̈k amɔt. Duɔr ɣɔc aba thuŋ anyiɛɛr tɔ̈u tilik. kuɔ̈i, Makuën cä ɣɔɔc aliu wuɔ̈r ë ciëër wuɔ̈r ka tut. Ë cɔl raan ë kɔɔr ban aliɛm, cï raan yök. Wadë muɔɔr ë ma jök, jɔ muɔɔr ye tiit ë wäl nyɔŋ agany, Makuën ye tiit cï bɛ̈n rëët, cie löŋ bɛ̈n. Makuën ye tiit cï bɛ̈n rëët, ënɔŋ alamai ku panɛn. Cal Macar Atuŋ Yar wën Anyaŋ nhial wala Macar Atuŋ Yar. Cɔl alir kun kuai wën kut aduɔl jök. Anɔn agut amuɔɔr wën akɔl ciɛŋ kɔ̈u alor ma wun lal Madiŋ. Kan ke bɛ̈ny jɔɔk, kan daai, kan bor muɔth ëbɛ̈n. Agaŋ Malual ë kuɔi, Makuën jɔ ɣɔc aliu wuɔ̈t tïc. Buɔɔr jɛ ruɔm, Makuën paan Bor, Makuën aluɛɛl, ma mer cuat ë jöŋ koor nhial. Ca lɛc jɔ ɣɔc Magaŋ nyan Palek, ka cï buɔɔr nhiëër nyiëë, Makuën aluɛɛl, ma mer cuat anyar nhial. Oi, diɛn Makur acï kɔc wundɛn puɔth miɛt kedhie. Caŋ Marial. Awun lɛl la bɛ̈ɛ̈i dhëŋ pan akon, pan cɔɔr Rumbek. Caŋ Marial Kuɔl. Kuɔl jɔ ku diëëc jɔ ka nyar akeny deŋ kun Mabor. Oi, jɔ, oi, jɔ, nyar Kuɔl. Dhï ma tuŋ ŋuan ba dïc ku mɔr nyan bɛ̈ny pan akon kuɔi. Marial ye dɛu tïŋ. Awo, yï cien Makir dak ciëër. Kir tiɔm adɔm, ŋɔr cie muany. Ɔŋ lual ye ŋɔr thɛl wan. Ŋɔr cie wul thon ma um luɛr um be ci thuny Salva Kiir Mayar. Wɛr cien pan Junub tɛm ber abic. Tiɛŋ wul thon. Baba ke puɔny abɛn mith muany jaŋ kɔc ca nhom dhïŋ di ye. An a lec thɛɛr amon ma kën thɔn na pɛɛr wun apaŋ ma puɔth cï looi. Tiɛŋ Marial Kuɔl. Ɛn ke ma um luɛl ye jɔt bï dhiɛl tuny adur manyaŋ. Lën ye tem kun ke rëër ŋɛt puɔth ma toor cï rɛn ma ciɛŋ ma kueer. Anyanya Makir baŋ nyin atit ma um luɛl kën buɔc aban wun adur kuany abɛn. Gal jadɛn cuk tiaam Manyaŋ agun Malual Manyaŋ apar. Awo yï Deŋ Majaŋ Madol acuk bek. Ku Deŋ Macï rac cuɔth, kɔc Majuk ma yen ajok raan mac muɔɔr acie muɔny. Caŋ Marial Thiaŋ. Muɔɔr piath cï mac lɛth run arɔl ka cuɔl. Nyan ku Madin Makir. Kany Marial Kuɔl. Col dït Madit tiŋ Deŋ Makuak ka cuɔl Makir. Mer Madol Majak anyïr cït nyan abɛc ma um. Ka yen ke daai piny ëbɛ̈n. Waya junya dam wëŋ. Makuën jana wëŋ akɔn Makur Magaŋ ya ye dɛw thërou thërou jic. Makuën jana wëŋ akɔn Makur Magaŋ ya ye dɛw thërou thërou jic. Ni cuɛl wä kualɛ kɔn ya cïk dɛ ka jam ni kuɔt jic. Magaŋ a ɣööc ë buɔɔr kua ben puɔu ka ciɛl jic ciɛl ka ke math jai abut ë ɣööc. Ɣööc ya guur rial ë ya ɣööc guur wä nyaŋ tuɔɔr Marial acat ɣööc guur thɔn dït akec. Aya cɔɔl ku dhiɛl kɔc. Wän ɣööc ë man nɔm böör ya ɣööc ya lar gɔl a ɣööc tɛm thɔn dït awai. Ke puɔth ca looi nyaŋ agut ke car ku dööc ë thɔn ku nɛŋ mɔnde. Ɔm lual adäk amɔɔr ma kura. Yɔm na ke mɔɔr ca. Makuën ja tem abar ke kar thon kɔthi. Oi, diɛn Makur acï kɔc wundɛn puɔth miɛt kedhie. Caŋ Marial Kuɔl. Um luɛl la bɛ̈ɛ̈i dhëŋ pan akun ba nyar Kuɔl. Bek. Muɔɔr jɔk ku diëëc jɔk anyar akeny Deŋ agun Mabor. Anyar dhï ma tuŋ ŋuan ba dïc ku muɔɔr nyan bɛ̈nyar pan akon abuɔi. Awo yï cien Makir dak ciëër. Ku ma yen tiɔm Adam Makuei, raan mac muɔɔr acie muɔny. Culture dɛn cuk tiaam Manyaŋ agun Malual Manyaŋ apar. Awo yï Deŋ Majaŋ Madol acuk bek. Caŋ kuei Deŋ Macï rac cuɔth kɔc Majöŋ ma yen ajok raan mac muɔɔr acie muɔny. Kac kuei buɔt. Muɔɔr piath cï mac lɛth run arɔl ka cuɔl. Nyan kok Madin Makir. Madit tiŋ Deŋ Makuak mac thɔn Makuei. Amer Madol Majak anyïr cïn nyan abɛc ma um lual. Ka yen ke daai piny ëbɛ̈n. Ku nïn liec ë nya pïïr. Thɔndiɛ̈ ala ɣɔɔc cï riɛl nyin, thɔndiɛ̈ mïth col. Raan de din ma ma cï ba yär de. Naŋ Marial en acɔl acie diɛɛr jäl käŋ. Ya bɛ diɛɛr kuɔn tɔ̈ ku diɛɛr dɛŋ Nuɛɛr mɛn awɔ juk. Na ca pol käŋ agut diɛɛr acï ɛn bï gɔ̈k keei. Ku cie yen nyuth ɛn dhïŋdiɛn. Wär ɔ cen Malik ku ber kɔ̈u Marial. Ku bï ca juëc aca ke lëu kuen aba ka piŋ diɛɛr tic ei. Të le wɔ ke lueel wa nyan ë cïr kuc ku nyan a agut ajiɛɛŋ. Të le wɔ ke lueel wa nyan agut ajiɛɛŋ, nyan agut. Kueer awɔc köl nyaŋ ee. Yïn mɛnh lɔ waidiɛ̈, dhïŋ bɛ̈n mïth acie muɔny mathiaŋda. Ye raan ba jony kë cɔl Biöör Makuëi ku thiic thok, mɛnh aɣeec Bor ë tɔ̈n ë wony nɔm ë cuɛi bɛ̈n. Dhïŋdiɛ̈ atɔ̈ col yen nɔm col agut magäär awai löŋ ë galam. Wek aa ba lueel yen, we mïthkë Nuɛɛr Akɔl, Matuɔɔr agut Ayɛn, ku jël agut Yar ë Luɛɛth ku Mawäl Deŋ. Ya tïŋ agut Yar, Manyɔŋ ë Deŋ ë Nuɛɛr, monydiɛn nhiar dhïŋ ee. Ya tïŋ paan Mawuur Akɔl ee. Agut magäär ë Nuɛɛr ee. Anɔk thun. Ale wa ma pol wa nyan ë cïr kuc, nyan agut nyan ë yar kuc. Ka buɔɔr cï yen man amuɔɔr nyɔk ke tɔ̈ wën ke nyɔk tɔ̈ apiɛth. Ka buɔɔr cï yen nyan ë kɔn aa nyïdï ye. Kɔndiɛ̈ la ɣɔɔc riɛl, kɔndiɛ̈ mi col. Naŋ Mariar yen acɔl acie diɛɛr jäl käŋ. Ya bɛ diɛɛr guan tɔ̈ ku diɛɛr Deŋ Nuɛɛr mɛn awɔc juk. Na ca puɔl käŋ aku diɛɛr acï raan bï gɔ̈k keei. Ku cie yen ë nyuth ke ɣɛn ë dhïŋ yen. Warɔc cen malik ber kɔ̈u Marial. Kï cä juëc acäk alëu kuën aba ka piŋ ë diɛt yic ei. Le wɔ ke lueel wa nyan ë cïr kuic ku nyan agut dau. Le wɔ ke lueel amer Ayuba thïn ku nyan agut ajiaŋ. Le wɔ ke lueel wa nyan agut acuek ku nyan agut malik ei. Aku niɛl niɛl agut magäär yuku diäär ke wun ë thɔn man. Bï wäär aica, ɛn ke dhöl dhïŋ yär ayor dhïŋ aca kɔɔr kuɛɛn ku raan dɛ bï ye kän piny luɔi ɛn ee. Abï wöŋ ë Deŋ Ayup. Wöŋ ë Deŋ Ayup. Aku niɛl niɛl agut magäär yuku diäär ke wun ë thɔn man. Abï wäär aica, ɛn ke dhöl dhïŋ yär ayor dhïŋ aca kɔɔr kuɛɛn ku raan dɛ bï ye kän piny luɔi ɛn ee. Abï wöŋ ë Deŋ Ayup, abï wöŋ ë Deŋ Ba jam. Ba jam. Ai bɛ̈n nyan ë yïn bï dhil.